Шупашкарта хаклӑ тиртен ҫӗленӗ тумтир салонне ҫаратакансене тупса палӑртнӑ. Аса илтеретӗп, иртнӗ ҫулхи юпа уйӑхӗн вӗҫӗнче лавкка чӳречине ҫӗмӗрсе вӑрӑсем кӑш, шашка тата ҫӳлевӗҫ тирӗсенчен ҫӗленӗ чаплӑ 23 кӗрӗк илсе тухнӑ. Халӗ вӑрӑсем тӗлӗшпе следстви ӗҫӗсем пыраҫҫӗ. Вӑрӑсем чӑннипех сӗмсӗр пулнӑ, лавккана вӑйлӑ сыхланине пӗлсе тӑрсах тапӑннӑ. Ведомство тулашӗнчи хурав ҫитиччен 2 минут хушшинче кӗрӗксене илсе тухса тарма ӗлкӗрнӗ. Уголовлӑ шырав управленийӗн ертӳҫин ҫумӗ Шарибжан Краснов каланӑ тӑрӑх, вӑрӑсене тупма ҫӑмӑлах пулман, мӗншӗн тесен вӗсенчен хӑш-пӗри урӑх хулара пурӑнакансем. Тӗрӗсрех каласан, Питӗртен. Паян следстви пырать. Малтанлӑха палӑртнӑ тӑрӑх преступлени пысӑк тӑкакпа ҫыхӑннӑран вӑрӑсене 10 ҫуллӑха тӗрмене лартма пултараҫҫӗ.